Shabbat Shalom. Begin on page 99. לפניך מלך חי וקיים שחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך שחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך די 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 bottom of page 102. Blessings on page 103. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לשאת והביא למלאכים בין יום ובין לילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר עשני בצלמו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר עשני בן חורין. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר עשני ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם פוקח עברים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מלביש ערומים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מתיר אסורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם זוקף כפופים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם רוקע הארץ על המים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המחי מצעדי גבר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לי כל צורכי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוזר ישראל בגבורה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוטר ישראל בתפארה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הנותן ליעף כוח. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המעביר שני די שתרגיליני בתורתך ותדביקני במצוותיך ואל תביני בחטא ולעבור מזה יום זה. תרחיקני מאדם רע ומחבר רע. דבקני בעזרתו ומעשים טוב וחובד עשר להשתעבד לך. ותני היום בכל יום. ותננו היום ובכל יום לחן ולחסד ולרחמים בעיניך ונכורנו ותקמנו חסדים טובים. ברוך אתה אדוני גומל חסדים טובים לעמו ישראל. page 122 פסוקי דזמרה begin with ברוך שמה. ברוך שמה ויה עולם. ברוך הוא ברוך אומר ועושה. ברוך מנחם על הארץ.
ברוך משלם שכרתו ברוך לרעה. אלעד וקיים לנצח. ברוך מציל, ברוך שמו, ברוך אתה נאמר מלך העולם. משובח ומפואר ודשון חסידיו ועבדיו. יחיד חיי העולמים מלך משובח ושמו הגדול. יחיד חיי עולמים מלך משובח ומפאר שמו הגדול. ברוך אתה אדוני מלך העולם ותשבחו. Please be seated. Continue with Hodul Adonai Kitov, page 132. הודו לאדוני כי טוב, Hodul Adonai Kitov, כי לעולם חסדו, הודו לאלוהי האלוהים, כי לעולם חסדו. הודו לאדוני האדונים. הודו לאדוני האדונים, כי לעולם חסדו, ועושה נפלאות גדולות לבדו, כי לעולם חסדו. לעושה השמיים בתבונה. ועושה השמיים בתבונה, כי לעולם חסדו, לרוקע הארץ על המים, כי לעולם חסדו. לעושה אורים גדולים, לעושה אורים גדולים, כי לעולם חסדו, את השמש לממשלת ביום, כי לעולם חסדו. את הירח וכוכבים, כי לעולם חסדו, למכה מצרים בבחוריהם, כי לעולם חסדו. ויוצא ישראל מתוכם. ויוצא ישראל מתוכם, כי לעולם חסדו. יד חזקה ובזרוע נטויה, כי לעולם חסדו. לגוזר ים סוף לגזרים. לגוזר ים סוף לגזרים, כי לעולם חסדו, וביר ישראל בתוכו, כי לעולם חסדו. ונייר פרעה וחילו וים סור, חילו וים סור, כי לעולם חסדו, למוליך חמו במדבר, כי לעולם חסדו. מכה מלכים גדולים, מכה מלכים גדולים, כי לעולם חסדו, ויהרוג מלכים אדירים, כי לעולם חסדו. לסיחון מלך האמורי. לסיחון מלך האמורי, כי לעולם חסדו, ולעוג מלך הבשן, כי לעולם חסדו. ונתן ארצם לנחלה. ונתן ארצם לנחלה, כי לעולם חסדו, נחלה וישראל עבדו, כי לעולם חסדו. שבשפלנו זכר לנו, שבשפלנו זכר לנו, כי לעולם חסדו, ויפרקנו מצרנו, כי לעולם חסדו. נותן לחם לכל בשר, נותן לחם לכל בשר, כי לעולם חסדו, הודו לאל השמיים, כי לעולם חסדו.
134. מזמור שיר ליום השבת, הטוב להודות לנו על זמן לשמך עליון. הגיד בבוקר חסדך, אמונתך בלילות, עלי עשור ועלי נבל עלי גאיך. כי שימחתני אדוני ופעולך מעשיך מעשיך מאוד עמקו מחשבותיך. ושורה וקמתיש מנוז וצדיק אתה מרף רע כרס בלבנון הזה שתס בביתנו וחסות אלוהינו יפליחו עוד ינובון בצבע דשני ורננים יהיו להגיד כי השער צורי ולא הבלטה לבש, אמונה עוז איתה ותגלות תגלות כמונחם כי צחם הזמנת שרות תקולה משרות תוך ים מקולות מים רבים מדירים משברי ים מדיר במרום אדוני עדותיך נמנו מאוד תכנה בקודש עדותיך נמנו מאוד לביתך נא בקודש אדוני לאורך ימים. 136 אשרי יושבי ביתך עוד יהללו חסדה אשריהם שכחלו אשריהם שאדוני אלוהים אשרי יושבי ביתך עוד יהללו חסדה אשריהם שכחלו אשריהם שאדוני אלוהים אשרי יושבי ביתך עוד יהללו ככל יום אברכי כמה זה השם על המועד גדול הזמן לגדולתו חקר דור לדור ישבח מעשה הדר כבוד הודך ונפלותיך שיח ויעזוז נולותיך ימים וגדולתיך ספרי זכר הטוב חייב חנון ורחום אדוני לכפיים ברוך טוב אדוני לכל מעל כל מעשיו ידוך על כל מעשיך כבוד מלכותך יאמר ולדבר ולהודיע מלכותך מלכות כל עולמים ממשלתך בכל דור ודור סומך אדוני כל הנופלים וזוקף לכל הכפופים עיני כל אליך יסברו ואתה נותן להם את אוכלם ביתו פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון צדיק אדוני בכל דרכיו תהילת אדוני תהילת אדוני ידבר פיו יברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד
ואנחנו נברך יה מעתה ועד עולם, הללויה. Page 141. ברוך אדוני אלוהים אלוהי ישראל עושה נפלאות לבדו, ברוך שם כבודו לעולם ומלא כבודו את כל הארץ, אמן ואמן. נשמת כל חי, page 145. נשמת כל חי תברך את שמך אדוני אלוהינו. נשמת כל חי תברך את שמך אדוני
תמיד מן העולם אל עולם אתה ולעומת צילום פרנס אין לנו מלך אלא אתה אלוהי הראשונים אלוהי הראשונים והאחרונים כל תולדות תשבחות ונהי בעולם ובכל המנהל בעולם ובחסד ורחמים לנו אלוהינו המסיע סומק נופל הנה זוכי קיבוצים לקללים זכותתנו של ברך את שמך על אחת מאלף אלפי אלפים Page 146. לדבר מילתתנו אולי בראים מילתתנו לשון אשר שמת לעצמי בכל פה לך יודע וכל לשון לך תשבע וכל לשון לך תכרע וכל מקומה לך כל עצמותי תאמר אדוני מי כמוך מציל אני מחזק ממנו נבלך ומשפלך נעלה לך ונשבחך ונברכך ונברך את שם קודשך כמו לדוד ברכי נפשי את אדוני בכל כבאי את שם הקודשך בתעצמות עוזך הגדול בכבוד שמך הגיבור לנצח והנורא בנוראותיך המלך היושב על כיסא רם ונישא שוכן עד ברו וקדוש שמו וחתום לפי ישרות תתהלך דברי צדיקים תתברך חסידים תתרומם בקרב קדושים תתקדש ומעט עלות ביבבות עמך שכן חובת כל היצורים לפניך שכן חובת כל היצורים לפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו להודות להלל לשבח לפאר לרומם להדר לברך להלל ולקלס הכל דברי שירות ותשבחות דוד בן ישי עבדך משיחך השתבח שמך עד מלכנו ולאותינו שבחלו שבחלו בממשלה נצח גאולה וכבוד ברכות והודעות מעתה ועד עולם ברוך אתה אדוני אל מלך גדול בתשבחות אל ההודעות אדון הנפלאות הבוחר בשירי זמרה מלך אל חיי העולמים יתגדל ויתקדש שמי רבה אמן בימת יברך ירותי וימליך מלכותי וחייכון וביומכון ובחיי דרכו בית ישראל בגלה בזמן קריב ואמרו אמן יהיה שם רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתבר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שם ידע קודשה ריחו לעילה מקומכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן מילמה ואמרו אמן. Please be seated on this special
Shabbat, when we are about to get out to the street and march and join thousands and thousands of people on this day of the Women's March, we're going to hear a few words of tefillah, dvar tefillah, from our beloved Rabbi Shuli. Shabbat Shalom. In his book, Man and His Symbols, the psychoanalyst Carl Jung tells of a story of a rabbi who was asked, how come in days of yore people could see God all the time, as we're going to read about in this week's Parsha. There were miracles happening everywhere, open miracles. But nowadays, no one can see God anymore. To which the rabbi responded, nowadays, nobody knows how to bow low enough to see God. An arrogance, hubris, in the mind of Rabbi Abraham Joshua Heschel was one of the most dangerous spiritual states. It was corrosive for the soul, it was unhealthy for societies, and it was destructive to the planet. And he writes often about the role of prayer in cultivating humility, the possibility of cultivating states of humility through genuine, intensive prayer. Now, Heschel is probably most famous, or his most famous quote about prayer is when he wrote about his march in Selma when he was praying with his feet. But I don't think Heschel would have ever imagined the possibility of Jewish activism without Jewish prayer. It was Jewish prayer, it was prayer that would make that praying with one's feet possible. And in other places, he writes, in one of his books, Man's Quest for God, he writes that prayer allows us to cultivate the understanding that we are the spoke and not the hub of the revolving wheel. We're the spoke, not the hub, not the center. We think we may be the center of our lives, our universe, but really we are the spoke. And it's prayer that allows us to cultivate that state and then go out and pray with our feet. So we're going to rise in a moment for Baruch, and maybe we'll be able to bow low enough to see God. The phone of page 149, Baruch Hu. Adonai המבורך Adonai המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. Page 150. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל, הכל ידעוך וכל ישבחוך וכל יאמרו אין קדוש כאדוני, הכל ירוממו חסר היוצר הכל האל הפותח וכל דלתות שערי מזרח המאיר לארץ ילדינו מלך המרומם לבדו מאז המשובח מפאר מתשימות עולם אין כרכך אין ככך ואין זולתך, אפס בלתך ומינו מלך. אין ככך אדוני אלוהינו בעולם הזה, ואין זולתך מלכנו לחיי עולם הבא. אפס בלתך גואלנו לימות המשיח, ואין דומה לך מושיענו לתחיית המתים. Page 151. על כל המעשים ברוך ומבורך לפי כל נשמה גודלו וטובו מלא עולם דעת ותבונה סובבים אותו
בהם על חיות הקודש ונדר בכבוד על המרכבה זכות ומישור לפני כסאו חסד ורחמים לפני כבודו טובים מאורות שברא אלוהינו יצרם בדעת בבינה ובשכל כוח וגבורה נתן בהם להיות מושלים בקרב תבל מלאים זיו ופיקים נוגה נאה זיווה בכל העולם שמחים בצאתם וששים בבואם עושים במה רצון עונה הר וכבוד נותנים לשמור סעולה ורינה לזכר מלכותו קרא לשמש ויזרח והתקין צורת הלבנה שבבבח נותנים לו כל צבע מרוק תפארת וגדולה שרפים ואופנים וחיות הקודש דילי לי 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 Page 152 לילה של שבת מכל המעשים ביום השביעית עליו ישב על כיסא כבודו תפארת עד תנוחה זה שבח של היום השביעי שבע שעות מכל מלאכתו ויום השביעי משבח ואומר מזמור של המעל ברך מושיענו על שבע מעשי ידיך ועל מאור האור שיצרת המה יפרוך הסלע תתברך צורנו 153 משמיעים ביחד בכל דברי אלוהים מלך חיים כולם אהובים כולם כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, וכולם עושים בהמה וברצון קונם, וכולם פותחים את פיהם בקדושה וטהרה, ושירה וזמרה ומברכים ומשבחים, ומפרים ומריצים ומקדישים וממליכים. וכולם מקבלים עליהם על מלכות שמיים זה מזה, ונותנים רשות זה לזה להקדיש יוצרה לנחת רוח, בשפה ברורה בנימה קדושה,
כולם כאחד, עונים ואומרים ביראה. קדוש, קדוש, קדוש אדוני צבאות, מלוך כל הארץ, כבודו. ויפנים את הקודש, ברעש גדול מתנסים למצרפים, לעומתם משבחים ואומרים, ברוך כבוד כבוד אדוני, ממקומו אדוני ממקומו. תשפחות ישמיעו כי הוא לבדו פועל גאולות עושה חדשות בעל מלחמות זורע צדקות מסמיע שורות בור רפואות נורא תהילות ונפלאות חדש בטובו בכל יום תמיד מעשה וראשית כמור לעושה אורים גדולים כי לעולם חסדו אור חדש אור חדש אור חדש על ציון תאיר ונזכה כולנו מהרה לאורו ברוך אתה אדוני יוצר המאורות page 154 אבל לעשות רצונך בלבב שלם ככוננו רבינו להבין, להשכיל, לשמור, באמת לשמור ולעשות ולקיים את כל דבריתם. למען לא נבוא, ולא נתקשר לנו כי בשם קודשך. מהר והווה לנו ולחי שלום ארבע כנפות כל ארץ וסבור ולצווארים. ובן זרקן כל פועל לשופטה כהן. אבינו לשלום, וארבע כנפות הארץ, ותוליכנו, קוממיות לארצנו, כי אלו הישועות אתה, ובנו חטאים כל הלשון, וקראתנו לשמך הגדול סלע להודות לך ולאהבך באהבה ברוך אתה הבוחר בעמו ישראל
יציב ונחום וקיים וישר ונאמן ואהוב וחביב מה ונעים ורב ודין מתוקם קופה לא יטוב יפה דבר הזה עלינו לעולם ועד. On top of page 157 אמת אלוהי עולם מלכנו צור יעקב מגן ישרנו לדור ועד רוקי מושמו קיים וחיסון אחרון ומלכותו ואמונתו לעד קיימת ודבר חיים ונחמדים ולעולמי עולמים. אמת שאתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו מלכנו מלך אבותינו ואמותינו גואל אבותינו ואמותינו יוצרנו צור ישועתנו פודנו מצילנו מעולם שמך אין אלוהים זולתך עזרת אבותינו אתה ומלך יושיע אשרי שישמע למצוותיך ועושים על ליבו מדשתה ואדון דאו מרמל גיבורה סלם גאלתנו אלוהינו ובית אבותינו ושתנו כל ביקורי מלאך ממצרים גאלתנו ומבית הבתים חציתנו כל ים מסורי הזאת שיפחו אהובים רוממו אל ונתנו ידים רם בני היסה גדול ונורא משפיע גאים מגביה שפלים מוציא הסירים ופודת ענבים ועוזר דלי לעמו בית שבת אליו תהירו לעליון ברוך הוא ומבורך משה מרים ובני ישראל לך לנו שירה ושמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נהדר בקודש נורא תהילות עושה פרש שירה חדשה שיברו גאולים לשמחה על שפת הים יחד כולם הונו והמליכו ואמרו אדוני אלוהינו צור ישראל קומה בעזרת ישראל ובדי חילומך יהודה וישראל גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל ברוך אתה אדוני קהל ישראל. ימידן page 159. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה אלוהי רחל ואלוהי לאה האל הגדול הגיבור הנורא אל עליון גומר חסדים טובים וקונה הכל וזוכר חסדי אבות ואימהות ומביא גואל לפני בניהם למען שמו ויאהבה מלך עוזר ופוקד ומושיע מגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה אמן. אתה גיבור לעולם אדוני מחיים את אמתה רב להושיע משיב הרוח
ומוריד הגשם, מכלכל חיים בחסד, מחיה מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים מתיר אסורים, ומקיים אמונתו בשמי עפר. מי כמוך בעל גבורות ומדומה לך, מלך ממית ומחי ומצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים, ברוך אתה אדוני מחיי המתים. נקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב על יד נביאך, וקרא זה אל זה ואמר, קדוש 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו. אז בקול רעש גדול אדיר וחזק משמיעים קול, מתנשאים לעומת סרבים, לעומתם ברוך יאמרו, ברוך כבוד אדוני ממקומך, מלכנו תופיע ותמלוך עלינו, כי מחכים אנחנו לך, מתי תמלוך בציון, בקרוב ימינו, לעולם ועד תשכון ותתקדש בתוך ירושלים עירך לדור ודור, עוד נצח נצחים נהנו תהיינה מלכותך, כתבם ובשיר זכה על ידי דוד משיח צדקך, ימלוך אדוני לעולם, אלוהיך ציון לדור ודור, הללויה לדור ודור. נגיד גודלך ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, ושבחך אלוהים מפינו למשה עולם ועד, כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
Didi da da da, ya da da, da da. Didi da da da, didi da da da, da da. Didi da da da, didi da da da, da da. Hi da da, didi da, didi da da, da da. Didi da da, didi da da, ya da da. Oh, hi da da, didi da, didi da, da da, da da. Didi da da, didi da, da da. Didi da da, didi da, didi da, didi da, hi da da da, didi da da, didi da da, hi na na, didi da da da, didi da da, hi da da, Page 167, you may be seated. יתגדל ויקנה השם מרבה אמן. ועמד יברכותי וימליך מלכותי בחייכון ויאמרכון ובחייתך בית ישראל בגלה בזמן קריב ויאמרו אמן. יש מרבה מברה לעלה ולמריה יתברך. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שם ידו קודשי ילכו. לילה מקור בחטא ושירתה תושחתה ונחמתה דמרן מימה ויאמרו אמן. תקבל צלות תורות לכל ישראל כבוד העם אבוני ושמע ואמרו אמן. אמן. יש למר במשמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. 336. 365, I believe. All right, 365. En adir kadonai, en baruch keben amram, en gedula katorah, en dorshea keIsrael, mipiel, yevorach Israel, mipiel, yevorach Israel, en aduk Adonai ואין מבטי כבן אברהם אין זכייה כתורה ואין חוכמה כישראל מפיהם יבורך ישראל, מפיהם יבורך ישראל. אין קדוש כאדוני, אין רחום כבן עמרם, אין שמירה כתורה, אין תומכיה כישראל. יבורך ישראל, מפיהם יבורך ישראל. Seder Atzat Torah is on page 168, and we invite Zach Eisenman, who's going to become a bar mitzvah today, to lead us in Seder Atzat Torah, page 168.
כמוך, ואלוהים אדוני, ואין כמוסך. מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. אב הרחמים היטיבה ברצונך את ציון, תבנה חומות ירושלים, כי בך לבד פתחנו, מלך עולם ונישא, אדון עולמים. ויחי בן צהרון, ויאמר משה, קומה אדוני, ויפוצו אויביך, וינוסו משנאיך מפניך, כי מציון תצא תורה, כי מציון תצא תורה, ודבר אדוני מירושלים, ברוך שנתן תורה תורה, ברוך שנתן תורה תורה, לעמו ישראל בקדושתו. Avda de Kudesha berichu, Ana, Avda de Kudesha berichu, Ana, Avda de Kudesha berichu, Ana, de Kudesha berichu, Avda de Kudesha berichu, Avda de Kudesha berichu. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אחד אלוהינו, גדול אדוננו, קדוש שמו. אחד אלוהינו, גדול אדוננו, קדוש שמו. גדול אדוני איתי, ונרומם שמו יחדיו. לך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח וההוד, כי כל בשן
בשמיים ובארץ כי כל בשמיים ובארץ לך אדוני הממלכה והמתנשא לכל לראש ירא לי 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 היי לי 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 היי לי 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 רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לאדום רגליו קדוש הוא. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו. May be seated. Shabbat shalom to everyone. Just to let people know, at 10:45 begins all our children's programming for ages 0 to 12 through the passageway. Also, just to remind people that our practice on Shabbat is not to use electronic devices, cell phones, so we request that you put them away, particularly children who are here to celebrate Zach's becoming a bar mitzvah. We're honored this Shabbat to, we had a word of Torah and Devar Tefillah from Shuli, Rabbi Shuli Paso, and we're blessed also to have words of Torah from Rabbi Joanna Samuels, who's a longtime BJ member. In fact, she was the social justice coordinator, the first social justice coordinator we ever had here at BJ part-time during her years in rabbinical school at the Jewish Theological Seminary. Then she was the rabbi of Habonim, just down a bunch of blocks on the Upper West Side. And then she made her way to advancing women, Jewish women professionals, which has made significant impact in the Jewish community on raising women's voices and also the structural challenges of women's leadership and what to do about them. Many campaigns involved in that, and now she's the executive director of the Manny Cantor Center on the Lower East Side, doing incredible work in terms of also dealing with issues of race and class and immigration in what is a facility that is meant to hold everyone in our midst. So we're really blessed to have Words of Torah, particularly today. First, I want to say Mazal Tov to you, Zach. I see that there's a note in your binder that says you've got this, and I want to tell you you've got this. Having sat in that seat just a month ago, today celebrating our daughter's bat mitzvah, I can only imagine the joy and pride that you feel right now. What an honor to share it with you. Shabbat Shalom. In 1967, a group of women founded an organization called Another Mother for Peace in order to protest the war in Vietnam. And this small group of mothers created, as their first action, a Mother's Day card to send to all members of Congress and to the President. The card read, "For my Mother's Day gift this year, I don't want candy or flowers.
I want an end to killing. We who have given life must be dedicated to preserving it. Please, our government, talk peace. The mothers optimistically printed 1,000 cards for this action. But 2 months later, 200,000 cards had been sent from every corner of this nation, propelling the group into national attention and ultimately giving them a strong voice in ending our country's participation in the war in Vietnam. In May 1969, they held their first annual Mother's Day Assembly in Los Angeles, where the organization unveiled a Mother's Peace Pledge, the Pax Materna, which stated, "No mother will be an enemy to another mother." Our Pax Materna, they said, is a permanent, irrevocable condition of amnesty and understanding among women in this world. And over these next few years, Another Mother for Peace continued to be such a powerful voice, and they continued to work to end the war in Vietnam. It is amazing what can happen when a group of women take on something big, and they take it on in their own voices. I thought about this movement of mothers, this movement of women, and their Pax Materna, their prayer for peace, in reflecting on the opening words of this week's Parsha. Vayomer Adonai el Moshe, bo el Paro. God spoke to Moshe and said, "Go to Pharaoh, ki ani chichbadeti et libo ve'et lev avadav," because I, God, I have hardened the heart of Paro and the hearts of the people around him, in order that I may show how strong I am, all my signs. And this statement introduces the final 3 plagues, invites us once again into this ongoing drama between Moshe, Paro, and God. And as we read this pasuk, as we read this parsha, we think, we have seen this before, this same pattern. God commands Moshe to tell Paro to let the Israelite people go. Paro refuses because his heart is hard. God sends the plague that God has promised, which creates great destruction. And then Paro relents, and then Paro changes his mind, and then comes another plague, and then comes more destruction. And so on through Egypt, and so on through our world today. The commentators alight immediately upon a difference in this pasuk, though, which is worthy of noticing. In the past, the text would describe in the third person, God hardened Paro's heart. But this pasuk says, Hichbadeti et libo, God, I have hardened Pharaoh's heart. God stated action, it seals the deal. There will be no change in the heart of Paro, announces God. This is between me and Paro. It is my justice that will be wrought. It is my timeline. It is my words. It is my process that will bring an end to this. This is not the justice of human scale. There is no hope for reconciliation. This battle must proceed, says God, and it will draw all of you into its ugliness, whether we intervene or not. You, Moshe, you, Bnei Yisrael, your job is to be witnesses to how powerfully I can punish, how much destruction I can wreak in this reckoning. This is not a Pax Materna. This is not a mother's prayer. This is not the language of human life and of the giving of human life. This back and forth, this bragging over the destruction that will be made, the fear that will be created among the Egyptians and among Bnei Yisrael, this has no end except death. It is no wonder that in the final back and forth, we hear this statement. Moshe said, "Thus says God, towards midnight I will go forth among the Egyptians, and every firstborn in the land of Egypt shall die. From the firstborn of Paro who sits on his throne to the firstborn of the slave girl who is behind the millstones." Paro is in a death spiral, and the power structure that maintains his unconscionable escalation of destruction, it too is reaching its end. We know how this story will end. We know that this reign of vanity and violence will be over, and that there will be no end to these plagues, it seems, until they are over. There will be no end to the suffering that is wrought until something else rises up in its place.
Vayomer Adonai el Moshe ve'el Aharon be'eretz Mitzrayim lemor. God said to Moshe and Aharon in the land of Egypt, HaChodesh hazeh lachem rosh chodashim. This month is the beginning for you. It is the beginning of months. Rishon hu lachem lechodshei hashana. It shall be the first month of the year for you. Vayomer Adonai el Moshe ve'el Aharon be'eretz Mitzrayim lemor. God spoke to Moshe and Aharon in the land of Egypt, telling them this. The Ramban says, why does it say be'eretz Mitzrayim? And he answers his question by saying that the other commandments were all given in the land of Canaan, and that these are the commandments that we need to hear when we are in the land of Mitzrayim, when we are in the narrow place. HaChodesh hazeh lachem, Rosh Chodashim. This is a new month. This pasuk contains the word chadash 3 times. These slaves who are promised an exit from this bloodshed and slavery in Mitzrayim, they not only need to leave, they need to become new people. It is a new day, it is a new month, it is a new year, says God to Bnei Yisrael. And God commands them to enact these new selves in a ritual. They are to slaughter a lamb, making sure that every household in the community has a part. They are to put blood on the lintels of their doors. They are to roast the lamb and eat it right away. This is how you should eat it, teaches the Torah. Your loins girded, your sandals on your feet, and your staff in your hand, and you shall eat it in a hurry. You must, teaches the Torah, enact this ritual of becoming a new person in the same manner that you will need to be in this new world. You will need to have intention, you will need to have generosity, you will need to be in community, you will need to have your shoes on, you will need to have your staff held, and you will need to be ready to march forward. This is how you leave Egypt. This is how you create a new system of living in this world with your own words, on your own scale, with your own power. In so many ways, this year has felt like a retelling of Parshat Bo. These are terrible times, I think, truly. Paro's heart is so hard, and the hearts of those who uphold these cruel systems. Each day, it seems, brings a new degradation of dignity to our nation, some new plague of darkness, some new revelation about the cruelty of our leaders and the brokenness of our systems. Systems of all kinds are being revealed as agents of abuse and injustice. Equal to the shock of what has come new in this past year is the painful realization that much of it was here all along. All of these plagues have been with us for some time. We knew that toxic masculinity meant that women's safety, women's ambitions, and women's voices were under attack. We knew that. We knew that African American men were being harassed and violated by police and incarcerated at rates where the only possible explanation is racist hatred. We knew that. We knew that the investment funds that power our wealth and security were being invested in gun manufacturers, for-profit prisons, and oil refineries. We knew all of those things. We knew that fortunes were being made on the backs of minimum wage workers who can't make ends meet and feed their families. We knew that tax breaks for some of us meant less food, less medical care, and less direct assistance to others of us. We knew. We knew that immigrants fleeing violence and injustice in their home countries were mired in a legal system in our country with no clear paths forward and with pitfalls at every turn. We knew that. And now we really know. Now we really, really know. HaChodesh hazeh lachem rosh chodashim, rishon hu lachem lechodshei hashana. We now know that the only way out of this narrow place is to remake ourselves as new, sturdy and fortified, to create new systems and to bring justice. In our vulnerability and our fear, we learn new truths about the ugliness that power and privilege can bring. We have learned also new responsibilities that come with having power and privilege. We have learned that in this particular revolution, when we throw off the shackles of Paro
and all of those systems that Paro has built, that it is women who are leading the way. We are learning new names like Tarana Burke, the African-American activist who created the hashtag #MeToo. We are learning the names of the Alianza Nacional de Campesinas, the National Farm Workers Organization, who in the midst of the early reports of violence against women in Hollywood, against actresses, sent a letter of solidarity to actresses, letting them know that the farm worker women were here to support their sisters. We are learning how to run for local office and supporting those who do. Between 2015 and 2016, roughly 900 women contacted Emily's List, which recruits and trains pro-choice Democratic women, about running for office. In the last year, since the election of our current president, more than 26,000 women have reached out to Emily's List about launching their campaigns. We are all, women and men, learning new ways to use our bodies, which interrupt our collective muscle memory of satiation and comfort and of passivity and fear. We're introducing ourselves to the power that comes from taking a knee, from joining a march, and like 100 of our fellow rabbis and Jewish leaders did this past week, sitting down in the halls of power in Congress to fight for the dreamers, to fight for the dream of this country being a true place of justice, and saying to the powers that be, we will not be moved. HaChodesh hazeh lachem Rosh Chodashim. It is a new month. It is a new day. You know what? Once a year, on one night, or 2 nights actually, with our littlest fingers, we remember those plagues. We remember them just with our little fingers, mostly so that we can acknowledge their victims in this senseless way of wielding power in the world. This is the new day. This is the new Pax Materna in honor of all of the mothers, everyone who has a mother, everyone who has a father, and everyone who is a father. Everyone. We have our sandals on. We have our staffs in our hands. It is a new day, and we are remaking ourselves so that we can renew this world. Shabbat Shalom. The reading this morning begins on page 379, the 11th chapter of the book of Shmot, verse 4. ויעזור ויגב ויושל לכל החוסים בו ונאמר אמן. כל הבו גודל נתנו כבוד לתורה, תעמוד לי בחנה. בת חנה בדוד, לעלייה ראשונה ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר ברך בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. ויאמר משה כה אמר אדוני, קח הצעות הלילה, אני יוצא בתוך מצרים, ומת כל בכור בארץ מצרים, מבכור פרעה היושב על כיסאו, עד בכור השפחה אשר אחר הריחיים, וכל בכור בהמה. והייתה צעקה גדולה בכל ארץ מצרים, אשר כמוהו לא נהיית, וכמוהו לא תוסיף. ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו למאיש ועד בהמה, למען תדעון אשר יפלה אדוני בין מצרים ובין ישראל. וירדו כל עבדיך אל אלי,
והשתחוו לי לאמור, צא אתה וכל העם אשר ברגליך, ואחרי כן אצא ואצא מן פרעה, יצא מן פרעה בחורי אב. ויאמר אדוני אל משה, לא לשמע לכם פרעה, למען רבות מופתי בארץ מצרים. ומשה ואהרון עשו את כל המופתים האלה לפני פרעה, ויחזק אדוני את לב פרעה, ולא שילח את בני ישראל מארצו. Baruch atah Adonai Eloheinu melech olam, asher nata lanu Torat emet, v'hayei olam nata b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. אמן. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב ואמותינו שרה רבקה רחל ולאה, may the one who blessed our ancestors bless our beloved Linda, who has ascended today to honor God, the Torah and Shabbat, and to thank God for all the blessings that God has bestowed on her from the day of her birth until today, in which she celebrates her 75th birthday. May God protect her from disease and illness and all bad things, and God bless her with long life filled with good health and love. May God send blessing of success in all her endeavors. May God bless her connection to this community, which has been long-standing. She has learned, she has grown spiritually here, she has participated, she has given of herself in so many ways, and now she's moving to this neighborhood so she can be close to our community and continue to participate and continue her journey with us in joy and blessing. And let us say, Amen. יעמוד יוסף דוד בן אברהם ורחל לאה ומשפחתו, משפחת קייזיס, ניתן, מקטנים והגדולים, לעלייה שנייה. ברכו את אדוני המברך, ברוך אדוני המברך לעולם ועד. ברוך אדוני המברך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. Amen. ויאמר אדוני אל משה ואל אהרון בארץ מצרים לאמור, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. דברו אל כל עדת ישראל לאמור, בעשור לחודש הזה, ויקחו להם איש של בית אבות צא לבית, ועם אימת הבית מיד משה ולקח הוא ושכנו הקרוב אל ביתו במכסת נפשות, איש לפי אכלו תחסו על הסה. תמיד זכר בן שנה יהיה לכם, מן הכבשים ומן העזים תיקחו, והיה לכם למשמרת עד 14 יום לחודש הזה, ושחטו אותו כל קהל עדת ישראל בן 40, ולקחו מן הדם ונתנו על שתי המזוזות ולמשקוף על הבתים אשר יאכלו אותו בהם, ואכלו את הבשר בלילה הזה, צלי אש ומצות אמורים יאכלוהו. אל תאכלו ממנו נח ובשל מבושל במים, כי אם צלי אש ראשו על קרוב ועל קרבו, ולא תוציאו ממנו עד בוקר, ונותר ממנו עד בוקר באש תשרפו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת,
v'chayei olam nata b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, אמותינו, שרה, רבקה, רחל ולאה. May the one who blessed our ancestors, bless our beloved Joel, who has ascended today with his family to honor God, the Torah, and Shabbat, and to thank God for all the blessings that God has bestowed on him from the day of his birth until today, in which he turns 65. May God protect you from disease and illness and bless you with long life, filled with good health, with love, surrounded by this beautiful family that you and Sarah created. Really beautiful family with your sons and your daughters and your granddaughter. A life of blessing and joy. May your family continue to expand, to grow in numbers and in years. And may you be here to enjoy it and take it all in for many, many years of celebration and joy together with us in this community that you have been a part for so many years, and you've given so much. And you've brought into this community Josh and Emily and Saul and Kristen and now Eleanor. And you brought so many blessings and gifts to us of leadership and of your time and dedication and love. May we continue to celebrate for many years. And let us say Amen. Amen. Can I just say one quick thing? So, as I turned 65, I wanted to share with our community all the wonderful simchas we've had this past year. First, Saul and Kristen's beautiful wedding we had a few months ago. And then Josh and Emily bringing us Eleanor March, who is a love of our lives, and Margalit Rachel. So, Mazel tov. Mazel tov. יעמדו העולים לעלייה שלישית. The third aliyah is for those who mark a yortzeit this coming week. You're invited to come up now. Amen. וככה תאכלו אותו, מתניכם חגורים, נעליכם ברגליכם ומקלכם בידכם, ואכלתם אותו בחיפזון, פסח הוא לאדוני, ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, והכיתי כל בכור בארץ מצרים, מאדם ועד בהמה, וכל אלוהי מצרים, 10 שבטים אני אדוני, והיה הדם לכם לאות על הבתים אשר אתם שם, וראיתי את הדם ופסקתי עליכם, ולא יהיה בכם נגף למשחית, והכותי בארץ מצרים, והכותי בארץ מצרים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. יעמדו העולים לעלייה הרביעית. We call to the fourth aliyah, those who wish to recite the Misheberach, a prayer for someone who is ill.
אדוני מבורך לעולם ועד. Baruch Adonai Hamfarach Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Bachar banu mikol ha'amim V'natan lanu et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. אמן. Amen. Bahaya Hayam Hazel Lachem Zikaron Bachagotem Oto Chag Ladonai Ladorot Techem Chukat Olam Techagu Shiva Yamim Ata Otochelu Ach Bayom Haishon Tashbitu Seor Mibatechem Ki Kochel Chaamet Benicherta Hanefesh Hahim Yisrael Miyam Rishon Ed Yom Hashvi'i Uvayom Harishon Mikra Kodesh Uvayom Hashvi'i Mikra Kodesh Yeh Lachem Kol Melacha Lo Yaseh Bahem Ach Asher Yechel Lechol Nefesh Hu Levado Yaseh Lachem. Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torat emet, v'chayei olam nata b'tochenu, baruch atah Adonai noten HaTorah. אמן. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב אמותינו שרה רבקה רחל ולאה, הוא יברך וירפא את החולים. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם להחזיקם ולרפא אותם, וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך שאר החולים. חזק את ידי העוסקים בצורכם, שבת עם לזעוק רפואה שלמה קרובה לבוא, שתה בעגלה ובזמן קריב וכן יהי רצון, ונאמר אמן. רפסירי אל נאמן, כי אתה רופא אומן. את ראשי שורך חלשי, ותן כוח לנפשי. את ראשי May be seated. יעמוד פסח שמעון בן יוסף לב לעלייה חמישית. Baruch Adonai Hamvarach. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Bachar banu mikol ha'amim V'nasan lanu es Toraso. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. אמן. Amen. Ushmartem et hamatzot, ki be'etzem hayom hazeh, hotzati et tzavotechem me'eretz Mitzrayim. Ushmartem et hayom hazeh, l'dorotechem chukat olam, barishon, ba'arba'ah. Asar yom lachodesh ba'arev tochlu matzah ad yom echad ve'esrim lachodesh ba'arev shivat yamim seor lo yimatzeh bevatechem ki kochel machmetzeh benicherta hanefesh hahi me'adad Yisrael bagir v'zrach haaretz kol machmetzeh lo tochelu bechol moshvatechem tochlu matzah. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher natan lanu Torah emet v'chayei olam nata b'tochenu. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen.
תעמוד טובה בת דניאל ומשה לעלייה שישית. Baruch hu et Adonai hambarach. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. Baruch Adonai hambarach leolam vaed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. Vayikra Moshe l'chol ziknei Yisrael vayomer aleichem mishchu ukchu lachem tzon lemishpachotechem v'shachatu hapasach ולקחתם אגודת אזוב וטבלתם בדם אשר בסף והגעתם אל המשקוף ועל שתי המזוזות מן הדם אשר בסף ואתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר ועבר אדוני לנגוף את מצרים וראה את הדם על המשקוף ועל שתי המזוזות ופסח אדוני על הפתח ולא ייתן המשחית לבוא על בתיכם לנגוף ושמרתם את הדבר הזה לחוק לך ובניך עד עולם. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torat emet v'chayei olam natan b'tutenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Please rise. May the one who blessed our ancestors, Abraham, Yitzchak, and Yaakov, Sarah, Rivka, Rachel, and Leah, bless this mother, Toby, Tova, bat Daniel, Umasha, as well as her daughter, Danielle Rose Baldinger. Her name among the people of Israel is Gila or Bat Tova. Merciful God, grant that this child grow to maturity and good health and mind. May she be a sensitive and caring human being. May she be spared the ravages of war and violence, the bitterness of hatred and prejudice. May she be a blessing to all who love her, to the people Israel, and to all humanity. May she be blessed with long life surrounded by her beloved family. And may her mother find wisdom and length of days to raise her daughter to the study and practice of Torah, deeds of compassion and righteousness, and to witness her achievement of love fulfilled. May she be capable of loving deeply, and may she be loved deeply. And let us say, Amen. Ho siman siman tov. Yehi lanu lechol Yisrael. Amen. Nay na nay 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 na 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 nay na nay nay. Hay na na nay nay na nay nay. Didi na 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 na, didi na na ya na na ya da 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 ya ya yo siman siman tov, mazel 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 tov, yehi lanu lechol Yisrael. Amen. Ay nay nay ya nay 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 ay na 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 nay ya nay nay nay. Mazel tov. I think there are a lot of babysitters in the congregation. People can be seated. We just want to share. I think Toby was afraid she wouldn't get through it, so I'm just going to share who Danielle is named for. Toby's grandmother on her mother's side was the only grandparent she ever knew, and she was named Beatrice, which in Latin means blessed joy. So after her, she is named Gila, which means joy in Hebrew. And she was very interested in having a word that, a name that had the light in it. So she chose her second name as Or. So she settled on Gila Or, which means joy of light or light joy.
And she's also named for, Danielle is in memory of Toby's father who died how many years ago? 10 years ago. His name was Daniel. And so, and are you wearing his talit today? She's wearing his talit today. מזל טוב, מזל טוב. ההמון משפחת הבר מצווה לעלייה שביעית. ברכו את אדוני, ברוך אדוני מבורך לעולם ועד, ברוך אדוני המבורך לעולם ועד, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. והיה כי תבואו אל הארץ אשר ייתן אדוני לכם כאשר דיבר, ושמרתם את העבודה הזאת. והיה כי יאמרו עליכם בניכם, מה העבודה הזאת לכם? ואמרתם זבח פסח הוא לאדוני אשר פסח על בתי בני ישראל במצרים, בנגפו את מצרים ואת בתינו הציל, ויקוד העם וישתחוו, וילכו ויעשו בני ישראל כאשר ציווה אדוני את משה ואהרון כן עשו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Please rise. יתגדל ויתקדש שם הרבה, ועמד יברח ירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך, לעלם ולעלמי עלמיה יתברך. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתהלל ויתהלל, שמי קודשה בריחו לילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמה, ואמרו אמן. You may be seated. יעמוד, יעמוד, יעמוד הבחור הבר מצווה חיים, בן יהושע ומרים, מפטיר חזק. Baruchu ata, oh sorry. Baruchu Adonai Havara. Baruch Adonai Mevorach leolam va'ed. Baruch Adonai Havara leolam va'ed. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam, asher bachar banu mikol ha'amim, v'natan lanu et torato.
Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. V'haya ki tavo el haaretz asher yiten Adonai lachem kasher diber ushmartem et avodah hazot. V'haya ki yomru alechem bnechem ma avodah hazot lachem. ואמרתם זבח פסח הוא לאדוני אשר פסח על בתי בני ישראל במצרים בנוקבו את מצרים ואת בתינו הציל ויקוד העם וישתחוו וילכו ויעשו בני ישראל כאשר ציווה אדוני את משה ואהרון כן עשו. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'hayei olam nata betochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Please rise, יעמדו המגביה והגוללת. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני ביד משה. Please be seated. Zach will now chant the Haftarah for Parshat Bo. It's at the bottom of page 395. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar b'mi'im tovim v'ratzav v'divreihem hane'emarim be'emet. Baruch atah Adonai habocher b'Torah u'Moshe avdo u'Yisrael amo v'imviei ha'emet v'tzedek. Hadavar asher diber Adonai el Yirmiyahu hanavi lavo Nebuchadnezzar melech Bavel lehakot et eretz Mitzrayim. Hagidu v'Mitzrayim v'shmiu v'midol v'shmiu v'nof u'v'tach panches imru hitiyatzev v'achein lach ki achla herev tzevivecha madua nisaf abirecha lo amad ki Adonai hadafo hirba koshel kam nafal ish al re'ehu vayomru kuma v'nashuva el ameinu ve'el eretz moladetenu mipnei herev hayona kar'u sham paro melech Mitzrayim sha'on he'evir hamoed chayaninu mamelech Adonai tzeva'ot shemo ki ketavor becharim U'chekarmel b'yam yavo Klei gola asilach Yoshevet bat Mitzrayim Ki nov l'shama tiyeh V'nitzta me'en Yoshev Egla yafefia Mitzrayim Keretz mitzafon bava Gam sechirecha v'kirba Ke'eglei marbek Ki gam heima chifnu, nasu yakdav lo amadu, ki yom edam, ba alehem et begudatam, kola kanachash yelech, ki vechayu yelechu,
ובקרדמות באו לך כחוטבי עצים. כרתו ירבנו מאדוני כי לא יחקר, כי רבו מהרבה ואין להם מספר. הוביל שבת מצרים ניתנה ביד עם צפון. אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, הנני פוקד אל עמון מינו ועל פרעה ועל מצרים ועל אלוהיך ועל מלאכיך ועל פרעה ועל הבוטחים בו. ונתתים ביד מבקשי נפשם וביד נבוכדנצר מלך בבל וביד עבדיו. ואחרי כן תשכון כי מי קדמנו מאדוני. ואתה אל תירא עבדי יעקב ואל תיחת ישראל, כי הנני מושיעך מרחוק ואת זרעך מארץ שבים. ושב ושקט ויעקב ושקט ושאנן ואין מחריד. אתה אל תירא עבדי יעקב נאום אדוני, כי עמך אני, כי אעשה חלה בכל הגויים אשר הדחתיך שמה. ואותך לא אעשה חלה, ויסרתיך למשפט, ונקה לא אנקך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, ציר כל העולמים, צדיק בכל הדורות, האל הנאמן, האומר ועושה, המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק. נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו, ונאמנים דבריך, ודבריך מדבריך, אחור לא ישוב ריקם, כי אל מלך נאמן ורחמן אתה. ברוך אתה אדוני האל הנאמן בכל דבריו. רחם על ציון כי בית חיינו, ולעלובת נפש תושיע במהרה בימינו. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניך. שמחנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדך, ובמלכות בית דוד שכיחך. במהרה יבוא ויגל ליבנו, על כיסו לא ישב זר, ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו. כי בשם קודשך נשבעת לו, שלא יכבה לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מגן דוד. על התורה ועל עבודה ועל נביאים ועל יום השבת הזה, שנתת לנו אדוני אלוהינו לקדושה ולמנוחה, לכבוד ולתפארת. על הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכם אותך. יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Oh God. Okay, kids. There's a candy end. Okay. Zach will now offer his Devar Torah. Shh. Shabbat Shalom, everyone. When I grow up, I want to be a writer because it allows me to be creative and I can make anything happen. In fact, I've already started to write a novel called The New World.
It takes place in the future where utopia becomes a dystopia. In each chapter, I write about a different character's experience. For example, Connor's a good guy. He's about 30 years old, he's strong, he's kind, and he works for a dystopian army fighting off these evil mutants. Another one of my characters is named Alexis. She's about 63 years old, mean, powerful, and smart. I love storytelling, which leads me to why I really like my Parsha Bo. Bo is about Moses talking to Pharaoh in the last 3 plagues: locusts, darkness, and the killing of the firstborn. It's got good guys, bad guys, and if you don't already know, pretty much is the story of Passover. One of the rules of Passover is Agada, which means storytelling. One of the best parts of celebrating Passover, in my opinion. But we're not just given a list of facts. That would be history. And sometimes history can feel like his story, not mine. See what I did there? Anyways. We are commanded to tell the story of Passover to our children, and their children, and their children's children, and their children's children's, never mind, you get it. At the Passover Seder, some of us ask questions, some of us spend a lot of time thinking of the Afikomen, but we are all supposed to tell and listen to the story of Exodus. And when parents and friends sit down all together and tell stories, it isn't history, it feels more like a memory, which becomes our story too. Every kid who is told stories remembers their favorite and what he or she got from it. For example, when I was little, I liked the story of Ferdinand the Bull. It taught me and many others that you can be different and special, and that kindness can pay off more than aggression could ever could. I love asking my family about their own stories. For example, my great-aunt Nadia escaped Germany during World War II and came to America when she was young. She lived until 105. Nadia was brave and strong, and she never gave up. She taught me that I can be brave and strong at any time too. And one other favorite story I love to hear about is when I was very little, and me, my mom, and grandparents were flying to Miami. As the plane took off, my grandmother said, "Okay, we're on our way to Miami." Apparently, I then asked, "Can I go to your Miami too?" In my Parsha, God says, Bo leparo. Bo in Hebrew means come. Translated, it means come to Pharaoh, to ask God to let the Jews go from slavery. But really, it should say, go to Pharaoh. When you say, go do this or go do that, it's like saying, go and do it without my help. But if you say, come do this or come do that, it's like saying, come on, let's do this together. As if God was actually there waiting for him with Pharaoh. He says that it's going to be very difficult, but I'll still be there with you. If you do something together, it's not as scary. When I was acting in musicals like Wizard of Oz or Seussical, I was really scared, not knowing if I was going to mess up or not. At the beginning of the show, we all went up there. It wasn't just me, it was everyone. I wasn't facing my fear alone. We all did it together, and that made a big difference. In the future, I'm going to have to do some pretty scary stuff. But I know I'm not alone. I've got family, I've got friends, and now I've got community. Shabbat shalom. We don't clap, we say Yasher Koach. Yasher Koach. Please rise. Mishaberach Avotenu Abraham Yitzchak v'Yaakov v'Imotenu Sarah Rivka Rachel v'Leah. May the one who blessed our ancestors bless Zach, Chaim ben Yehoshua Miriam, who has come forward this day to the reading of the Torah in recognition of his desire to live a worthy Jewish life. Zach, while there are many questions for you about the meaning of this moment, what is clear to everyone who knows you is that even with your questions, you arrive with a certain brightness and cheer to most moments and have an incredible, joyous presence. May God bless that soul of yours that shines and glows, and even when there are plagues of darkness, may you bring in your light. May your love of stories, whether at the Pesach Seder with your family or in the privacy of your own room writing your novels, be a way to not only connect with the memory of the past, but also a vehicle to bring your voice to the future and to shape a plot and a life of purpose, creativity, and imagination.
Zach, sometimes I think you underestimate yourself and what you can do. May this journey of bar mitzvah be one that teaches you that you have gifts to offer, Torah to teach, and the strength and resilience to persevere even when things feel hard or challenging. May you hear the voice of God that says, Bo, come with me. I'll be with you, and so too the voice of your Jewish community telling you, you won't be alone. May God continue to be with you and in the life that lies before you, just as God has been with you from the day of your birth until now. May it be God's will that you continue to grow in body and spirit, in wisdom and humility, in the love of all creatures, in faithfulness and courage, surrounded by your beloved family. And may you always be regarded as gracious and wise in the eyes of God and all humanity. Yivarechecha Adonai v'yishmerecha, Ya'er Adonai panav elecha v'chuneka, Yisa Adonai panav elecha, v'yasem lecha. Shalom. Seder Achnasat Torah. It's on page 170. 183. Hallelujah, et Shem Adonai, Ukav Shemo Lavado. על ארץ ושמיים, וירם קרן לעמו. תהילה לכל חסידיו, לבני ישראל עם קרובו. הללויה, הללויה. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני אלים. הבו לאדוני כבוד שמו, ישתחוו לאדוני בהדרת קודש. כל אדוני על המים, אל הכבוד הרים, אדוני על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את עזי הלבנון. ויקידם כמו עגל, לבנון וסריון כמו בן רימים. כל אדוני חוצב להבות אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יכולל איילות ויחשוף יערות ובחלום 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 כולו מרכבות. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני יעוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. עץ חיים היא למחזיקים בה בתומכיה מאושר דרכיה
Please be seated. Shabbat Shalom. We want to wish a Mazal Tov to Zach and his entire family and friends who are here on becoming a bar mitzvah this Shabbat. Zach, now you can eat the candy. And we want to wish a Mazal Tov to the Honorable Andrew Borak on his appointment as a New York State Supreme Court Justice. And Roli actually had the honor of delivering the closing prayer at his installation ceremony. We also want to wish a Mazal Tov to Garrett Adler, Karina Albishtiju Amaya, and Robin Arano, Dennis Drew, and Nate Adler on the recent marriage of Garrett and Karina in Mexico. And we want to say thank you to those who are sponsoring the Kiddush this Shabbat, Melinda and Josh, Zach's parents, in honor of him becoming a bar mitzvah, and of course a Mazal Tov to Toby, in honor of the naming of her daughter Danielle Rose, and to Jeff and Shelley Kell on the birth of their grandson Jonathan William Kell. Just to, I'm not going to make any more announcements. We're pressured for time to be a part of the Women's March, so there's plenty of things coming up. Please pay attention to them. They're all in the Kol Yesharun. I apologize for people who thought we were going to make announcements. We're not. I know other people are very grateful and saying hallelujah. So I just want to say what the plan is, and we'll say more at the end of the tefillah. But those who are not joining us, who are celebrating Zach's bar mitzvah and celebrating the baby naming, who are going to go for Kiddush to the third floor of 89th Street, and we'll make Kiddush there and enjoy Kiddush. For those of us who are marching, we're going to proceed directly downstairs for a very light and quick Kiddush, and then make our way to 86th and Central Park West to join the rest of the Jewish community for the march. So that's the plan, and now Roli has some words of Torah. Shall we take a vote about announcements? We would be very happy and relieved. Just want to share a few words of Torah as we prepare for Musaf, and as we prepare to go out into this beautiful day full of light, to join thousands of people who are marching, asking for better times, for better government, for a more sane tomorrow. I want to refer us back for a few moments to the Torah portion that we just read, Parshat Bo. Parshat Bo, as Aviva Zornberg notes in her extraordinary book about the book of Exodus, the book of Shemot begins and happens for the most part in darkness. It begins with a plague of locusts, which renders the land dark. It then goes into the 9th plague, the plague of darkness, which is so thick that people could touch it, and they couldn't move because the darkness was so thick. And then it goes into the plague of the death of the firstborn, which happened at midnight in the middle of the dark. It was dark outside, and it was certainly dark inside for the Egyptians too. And then as the night proceeds, the anticipation, the fear, the anxiety, the anguish, the excitement of living in the morrow begins to build up for the Israelites who are hearing the terrible cries of the Egyptians whose firstborn are dying. And it's chaotic, and there's anticipation, and there's the eating of the Paschal lamb in community and family. There is the beginning of the telling of the story and the anticipation that this story will be told generation after generation, as Zach said in his Dvar Torah, to our children and our children's children, and so on and so forth. I want to read just a short paragraph from Aviva Zornberg, which talks about what happens in the night. The modality of redemption is ecstatic, troubled, hurried, unripe. It is the leap rather than the walk, question rather than answer, syncopated rather than orderly rhythm.
This modality belongs to the night, to dissonance, to blank spaces. The night of Egypt refers not only to the sufferings before redemption, but to an intrinsic dimension of redemption itself. And then she quotes a text from the Talmud, Masechet Nida. Oto malach hamemune al ha'irayon, Laila shmo. There is an angel in charge of conception, and his name is Night. What was conceived during the night of the Exodus was the desire for freedom. Outside, it is a bright day. It's an anticipation of the spring. It's beautiful as it hasn't been in weeks. But inside, it's still very dark. And remember, Oto malach הממונה על ההיריון, there's an angel in charge of conception, and his name is Night. In the night is where freedom is conceived. It is in this dark space that we are all living, not just here, for all around the world. This dark space that has enveloped and taken over, and that feels so thick inside that we can touch it. It is in this place of darkness that the angel, Night, is conceiving freedom. I invite you to write for Musaf. 184. יתגדל ויתקדש מרבה, בעלמא דברה קירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן, יש מרבה מברך, לעלם ולרעיה יתברך. וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמד קודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה דמי. Page 185. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואימותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון, גומר חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות, ומביא גואל לבני בניהם, למען שמו באהבה. מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ופוקד צאר. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיים את מטרה והושיע, משיב הרוח מוריד הקשה, כלכל חיים בחסד, חיי מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים עתיר אסורים, קיים אמונתו לשני עפר, כמוך בעל גבורות ומיתו מלך, מלך ממית ומחי ומצמיח ישועה, ונמלת לחיות מתים, ברוך אתה אדוני חיי המתים. אמן. נעריצך ונקדישך כסוד שיח שרפי קודש, המקדישים שמך בקודש, ככתוב על יד נביאך, וקרא זה אל זה ואמר, קדוש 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 אדוני צבאות מלוא כל הארץ, כבודו כבודו מלא עולם, משרתיו ושואלים זה לזה, איה מקום כבודו לאומתם, ברוך יאמרו, ברוך כבוד אדוני מקומו,
ממקומו הוא יפן ברחמים, ויחון עמם יחד עם שמו, ערב ובוקר בכל יום תמיד. פעמיים באהבה שמע אומרים, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. הוא אלוהינו, הוא אבינו, הוא מלכנו, הוא מושיענו, והוא ישמיענו ברחמיו, שנהנה כל חי. להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם, ובדברי קודשך כתוב לאמור, ימלוך אדוני לעולם אלוהי ציון לדור ודור, הללויה, לדור ודור נגידות לך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש. תיקנת שבת הצית הכל ונוטה עצמי דברי.
יתקדל ויתקדש שם רבה, ועל מלא כרותי וימליך מלכותי וחייכון, יום יחון, וחי תחול את ישראל ועלה בזמן קריב, אמרו אמן. יש מרבה מברה, לעל המנה למריה, יתברך. וישתבח ויתברך ויתומם וינסה ויתודה ויתלה ויתרשם וידקות השם. בריחו. לאלה מקום וחטא ושירתה, תשחטה ונחמתה דברת מימה ויאמרו. אמן. תקבל צאתנו ואתון, תכו יצרח, אדם ועוד משמיים ויאמרו. אמן. יש למר הבא מנשמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום ממרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ויאמרו אמן. Eloheinu 204. En Kedohenu, en Kadonenu, en Kemalkenu, en Kemoshienu, Michelohenu, Mikadonenu, Michemalkenu, Michemoshienu, Nodel Elohenu, Nodel Adonenu, Nodel Malkenu, Nodel Moshienu, Baruch Elohenu, Baruch Adonenu, Baruch Malkenu, Baruch Moshienu, Atahu Elohenu, Atahu Adonenu, Atahu Malkenu, Atahu Moshienu, Atahu Sheiktiru, Avotenu, לפניך אקטור את הסמים נאי נא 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 נאי נא נאי נא נאי היי נא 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 נאי היי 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 נא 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 נאי נא נאי נא נאי היי נא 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 נאי עלינו לשבח לדור הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא זו אלוהים מרומים הוא אלוהינו הוא האלוהים השמיים תחתנו אותנו צח להביא גילולים מלסת קירו והיינו כל זתר אל כלי חתיכה כל בשוע כל לשון לפניך אדוני אלוהים ואורי כל המילים שנבחר קראתם אותנו כי המלכות שלך היא הכתוב בתורתך
אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא תהיה אדוני אחד. All those in mourning or marking your yahrzeit, please remain standing for Mourners Kaddish, Kaddish Tome, page 207. Yitgadal v'yikadash shemei Rabbah, v'amad yivrach v'yirutei v'yamlich v'achutei, v'chayechon v'yamechon uv'chayei d'chol Beit Yisrael, ba'agala u'v'zman kariv v'yamru amen. Yehei shemei Rabbah v'roach le'olam olmei olmaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh, v'yitadar v'yitaleh v'yitalal shemei l'kudesha b'richu le'elam min kol berachata v'shirata. Tushbechata v'nechmata da'miran b'ama v'yamru amen. Yehi shlama rabba min shemaya v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'yamru amen. Oseh shalom b'mromav hu yaseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'al kol yoshvei tevel v'yamru amen. You may be seated. There's one line in towards the end of this week's Torah reading, after the Pesach sacrifice and the putting on the doors, and it says, the Torah says, Torah achat yeh la'ezrach v'lager hagar b'tochochem. There shall be one law, or one Torah. One Torah means law in this case. One law shall there be to a person who is a citizen, or to a person who is stranger that lives amongst you. And Rashi says that the point of this phrase, the point of this pasuk, is to make it clear that there is equality between the ger and the ezrach. That there's equality, there should be equality between the person, the stranger who dwells in your midst, and the citizen. And then Rabbi Samson Raphael Hirsch goes forward with that notion. He says, right at the beginning of the constitution of the nation of Israel, it was declared that this constitution had in mind not only the sons of Abraham who had been redeemed from Mitzrayim and their descendants. All that had occurred from Abraham until the redemption from Egypt had been for the whole of humanity. Every human being can make this past his own and enter the circle of the redeemed ones. Neither descent nor the right of birth in the country are considerations for the right to enter this constitution. Only that which man carries within himself, only that which is truly human in a human being weighs out this consideration. The native-born Jew loses all value if he becomes estranged from Judaism. The born heathen receives full and complete equality of rank as soon as he enrolls himself in the Jewish bond with God. It's amazing to think that in the Torah that this notion of equality is born so deeply. And at the same time, the Torah itself doesn't even know how to realize that notion. It's a patriarchal book, even God-inspired. It has its own isms in the Torah. And so too Rabbi Samson Raphael Hirsch, who bore this incredible commentary saying, it is about the human nature and what it means to be a human that makes us a part of what it means to be humanity and what it means to be a Jewish people. It's not about genes. It's not about who you were before. It's about what you choose to be a part of and who dwells in your midst. And still he could not have imagined the nature of equality that is in 2018. And we too, as we declare that everyone is equal in our bill of, in our Declaration of Independence, and in all the many movements that have been born up until this very moment, we thought we got there, and at the same time as we're getting there, we're also pushing other people under. This march is to say not one group,
not immigrants, not women, not strangers in our midst, LGBTQ, Black, Hispanic, Haitian, from any African country, not one group deserves to not be considered to have a gateway to what it means to be part of humanity and to be part of America. And that is why we're walking. That is why we're walking. I can tell you 1,000 things of what it means to be a woman and a rabbi in a progressive circle, and how many times it's still an effort. And I'm sure many, many people in this community, whether they're LGBTQ, whether they're short or tall, or all different ways that make us different, challenged with needs, learning issues, how we're still fighting battles and we will continue to fight them. But we're walking today to try to break the structure to allow people to be put on top and people to be put on the bottom, to break a hierarchy that puts particularly white men at the top and people of color, Black men, at the bottom. This is not just a walk for women, it's a walk to break the structure. To break the structure. And that is all our issue. This is not just our president's issue. This is not just the broken government's issue. This is how do we, as we fight for our own rights or we fight for others' rights, do we not consider all the ways that we keep people down? And let there be that truth that listed in the Torah when it was imagined the redemption was about to happen, that there would be a Torah echat, one Torah for all, citizen and stranger, so that we wouldn't even think who might be a citizen and who might be a stranger. So we're going to rise and we're going to bless our children, and then we're going to sing Siyahamba, which is actually an African redemption song that we learned. We learned it from Kay. From Kay at SBSA. It's in the Kol Yesharun. All the kids come up for a blessing. Okay, come kids, all under the talit. We're walking. Is anyone walking here? Any kids walking? Any kids walking, Jesse? Yeah. We're walking so that everyone will, please God, be equal when you get to be grown-ups. Whoops. And we say for the girls, Yisimech Elohim Kesara Rivka Rachel Leah, and for boys Yisimcha Elohim Ke'Ephraim U'Menashe. Together, Yivarechecha Adonai V'Yishmarecha, Ya'er Adonai Panav Elecha V'Choneka, Yisa Adonai Panav Elecha V'Yasem Lecha Shalom. Amen. Siyahamba. Siam Bekukanyen Kwenkos, Siam Bekukanyen Kwen. Was on page 1 of the KJ. Siam Bekukanyen Kwenkos, Siam Bekukanyen Kwenkos. Siyahamba, oh, Siam Bekukanyen Kwenkos. Siyahamba, oh. We are marching. We are marching in the light of God. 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 We are marching. We are marching. Oh, we are marching in the light of God. We are marching, oh, we are marching in the light of God. Siam Bekukanyen Kwenkos, Siam Bekukanyen Kwenkos, Siam
by kukanyen kwenkos. Siam by kukanyen kwenkos. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Again, Kiddush in the third floor of the community house or downstairs in Frankel Hall for those of you who are marching. Shabbat shalom.